Omo ba bisi bwswk bai sana si rang rwngliya bwla ang bo 10 bosor se wngkhna mwtwi lama kuphungjak. Khapangni takhuk tei bukhuk song, ang Daniel Debbarma, norok nai tongo Laibuma TV. Hingke tini ang oro phai sokphaikha Mongia kami RD block bai khopjak Sriram Khorai BC 2 nong ward Nitto Das para o jaga o. Hingke YouTube rogo thumbnail rok nukha hingke chwng video naithokna naithokya oborok saimaya deba. Same jeta obo haino oro ADC village obo wngkha chini bukung barani lama. O lama naising naidi ko. O jaga himna phano moton ya. Watwi somoi hwnkha hwnkhe o jaga o mai borwi paikha hwnkhe o jaga borok rok thangwi se maya, gari phondo se lai maya o jaga o. Hwnkhe koyek bar ang nukha o jaga o khoroksa bukhukjwk bumani para beraina phaimani bwsai bai mairum tubui o jaga kwlai o kheto o jotono mairum kwchar thangbaikha. Yango tongo prai 40-50 poribar. Ha, yango prai tongo 40-50 poribar o jaga o borok tongnai rok. Borok himnani bagwi jokhon dikdari nang tongo o jaga o, himna simi ya. Nogo osubida wngwi thangkha hwnkhe nini kulum ba kiba hospital rogo twlangnai nangkhe gari se habya o jaga o. Obo wngkha chini Tiprasa bukung bara rokni status. Obo wngkha chini Tiprasa kami rokni jaga. O jaga lama, lama simi ya, tei jekono, kono develop khainani. O nini chongmari gana o hwnkhe tam hin salai. Ahai rinai, wmtwi rinai, kiba nono suk subida rinai hinwi kok bai simi salaio. Chongmari pai thangkha hwnkhe lilar, kunu bukhuk khengya. Nogo jeta nwng buma buphano manwi sannani hwnkhe nini bwsla okra manwi sankha hwnkhe o jaga nwng buphano saya deba, "Babu, ano mwtwi pairidi, wtwi pairidi," hinwi. Nwng o buphano sama si kwrwi, sanma si kwrwi, o bupha khe bahai khe saimanai? O jaga nwng manwi da tong, maya da tong? Takhuk tei bukhuk song, obo wngkha chini Tiprasa kamini jaga. Norok nugwi mankha na o jaga pukhur, iko. O jaga tabuk watwi ni somoi, o jaga tak twi lomwi phaikha hwnkhe yang lama kwchar tei se twi laio. O jagani lukurok, o jagani lukurok jokhom kosto nangwi tongo o jaga, tangwi hinmale o jaga nini jeswk gari dami dami phano phaidi, ekbar kwlai thangkhe tai tisai magla khaisi. O jaga kunu side wall bo kwrwi, o lama tini khwnano bai thang mano. Yongbwrwi nong o jaga lama bisi bwswk romwi norok wmtwi khe jwngjalo kwchai ma tong? Omo ba bisi bwswk bai sana si rang rwngliya bwla ang bo 10 bosor se wngkhna mwtwi lama kuphungjak. Lama hamya, sorok hamya, iko ani pukhur jotono kuphung thangma khe side wall sanma bo tabuk jora tei bo riya. Himwtwi kheno gari kwlaio, twma wngo ani ha lulaio, sorokni it uthoklaio. Iko naising naidi ani pukhur jotono kuphung thangma khe nosto wngwi. Ate hini side wall sanmani prai 3 bosor moton wngkha, tabuk side wall phaimung kwrwi. Hingke o jaga je leaders rok kiba o jaga neta peta wng tongnai rok, borok nono ahai rinai, wmtwi rinai hinwi chongmari gana o khe phai sada sapai? Semana da buphuru bo khe phai si engineer rok suwi yakui telang khe absi biko tak pok thangkha bwle tak phan si muji. Hingke borok kunu ullekh khaiya na? Kwrwi, tabuk phano ullekh kwrwi. Hingke nwng lukurokni thani tamo koina muchung kiba tamo kok kwchana muchung lukurokno? Aw, ang ani kok kwchana muchung mani ani mo lama no kisa kaham kwlaiwi side wall riwi ninani muchungo ta. Aswk no ani kok kwcharmung. Nini mung khe tamo khaio? Sonja Rani Debbarma. Para khai? Nito Das Boisno Para. Hambai yo. Takhuk tei bukhuk song chongmari phaikha hingke no ngo tamo nene ngo rilaio. Ngo promise khaima hai nono kiba sanai, ahai rinai, wmtwi rinai hinwi oro jeta engineer se phai thangjak khud. O jaga 9-10 bosor kwrwngkhe o jaga lama hamya wmtwi khe mang choli tongmani tak phondo kunu swnamjakya. General area, nini ADC area sengla nwng oro wmtwi khaijago. General area o thangwi naidi lama bwtwi. Nokni nongkhorkha hingkhe yapri kokni kontham sekha hingkhe se lama kaham pi soling lama nugwi na aro khai. Bongni lama hingkhe tamo themai se kaslemano lama o hingkhe. Amswkhe lama hambo bongni khai. Obo wngkha chini Tiprasa area ni status. Obo wngkha chini Tiprasa bosongni jaga. Orono sijago. Lama hamya hingkhe no jotono saiman thango. Yango lama hamya, oro simi ya, tai kubuni jaga bo lama hamya kwkak mukak khuyuk muyuk hingkha hingkhe Tiprasa area. Tangwi Sabki saath, sabki bikas, sabka biswas hinmani. Obo da. Last khe tam manjakha, sabka bakwas. O jaga wngkha bakwas. Nugwi mankha na norok. O jaga jeta lama. Gari laikha hwnkhe gari body bo ha nango. Ayang simiya, yang ang mangpili chaknai yang koinwi yang phunukgwi kisa. O jaga pukhuri ko, kun si kwrwi kha. Tabuk o jaga mal gari rok phano thangkha hwnkhe. Kuwagwi si thangkha o jaga. Hwnkhe tabuk to bui baksa nok manwi manlai tongo. Nok yang 40-50 jona poribar tongo. Yang o nokni, nok tangna bagwi to it gari to twlang nangnai bwle. Oro jeto borok o parani lukurok saka ano. O para thanaini baksa baksa gari phainai se gosiya. Lama chikon, lama kuphung, lama hamya hinwi. Obda luku hamkrai. Jeta tabuk chongmari phaikha hwnkhe amtwi khe salaio hwnkhe norok promise rio hwnkhe. Obo bo nokni daitto norok swnamnani. Neta chanani, rang chanani, obo simi bai luku hamkrai wngwi manglak bwle. Nongni kiba nini nokni rang bai bo nwng o lamano swnamna nangya. Ekta khe office o nwng bai waire wai nwng thangwi chaitokna nangnai hai se. Office o thangwi nwng saka hwnkhe se o jaga nini tamni block o thangwi nwng kagoj rok joma ri nwng chaitokha hwnkhe se bare bare thangwi nini parani bagwi kiba nokni area ni bagwi norok chaitokha hwnkhe se manna bwle. Abo simiya. Phai thangbo, jeta dabi phai thangbo. Lama kaham le khailai glak hai se. 1 lakh budget phai thani, 20,000 bai de kam pai rimano, tai bad baki khe pocket o dai mano, obo se nailaio. Obo tei hwnkhe bahai khe wngnai. Kwrwng kwrwng thaino nugwi tongo. Lama swnamjagwi bo i 2 number, nok tangjagwi bo i 2 number. Obo khe 2 number ya, 10 number obo. Kunu se oro khaijak o. Tamle khaijak bo oro. Takhuk tei bukhuk song, chini Laibuma TV channel kwrwng tongdi, ang Daniel Debbarma. Hambai.